לאמיר גיין, האלט מיר דא. אונז האלט מיר דא אין פרק ט ו. יעצט פרק ט ו איז פרק ט ו איז א שווערע פרק. ס'איז שווער נישט מצד די מעשה שבו, ס'איז זייער זייער heavy. ס'איז heavy אין די sense אז יעדער זאגט אז נביא איז דא שווערע מעשות וואס מ'קען נישט פארשטיין אז מ'איז דאס, כ'מיין אין many ways איז דאס זייער א שווערע מעשה צו פארשטיין מצד די משפט פון די אייבערשטער, וואס וואס איז דא געשען? אז איך זאג, איך גיי לערנען די מעשה אזוי ווי איך האב עס פארשטאנען, איך האב געהאט גרויסע וויכוחים מיט אפאר פון מיינע חברים וויאזוי מען דארף לערנען די פרק, די עולם איז נישט מסכים צו מיך, אבער איך בין משוכנע אז. זיי זענען שוין ביי די תשובה. יא, ניין, על כל פנים וואס איך זאג איז אזוי. דארף מען הערן ביידע צדדים. okay, so, ס'איז דא אזוי, מ'דארף דן זיין, ניין, בעצם מ'דארף שוין דן זיין, מ'דארף זען אין די, basically דא איז געקומען, מ'האט שוין נעכטן געגעבן א introduction פאר די היינטיגע שיעור, און דאס איז אז יעצט קומט א מלחמה פון עמלק, וואס דאס איז directly connected צו דעם אז ס'איז דא א קעניג. דאס אז די אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט א קעניג, איז יעצט איז געקומען די צייט והיה בניח ה' אלקיך לך מכל אויביך מסביב, תמחה זכר עמלק מתחת השמים לא תשכח, די צוויי זאכן זענען connected, די מען קען נאר מוחה זיין עמלק נאכדעם וואס דו גייסט גיין קיין ארץ ישראל, דו גייסט דיך settle ען, דו גייסט care נעמען פון אלע דיינע שונאים ארום, דעמאלטס, איך האב א אלטע חשבון וואס איך וויל דו זאלסט care נעמען פון. יעצט נאכדעם וואס שאול האט לוחם געווען מלחמת השם, שאול האט לוחם געווען דא אין יבש גלעד, שאול האט לוחם געווען דא מיט די פלישתים, שאול האט דא לוחם געווען מיט עמון און מואב דא ארום, אלעס איבעראל, כל אשר יפנה יהושיע, ווי נאך? ס'איז געשטאנען אין די פסוק, עמון אדום צובא איז דא אויבן, פלישתים איז דא, איבעראל, די גאנצע זאך האט ער care גענומען פון, יעצט אדום איז דא, איז יעצט ער האט care גענומען פון יעדעם, איז געבליבן איין שונא. והיה בהניח ה' אלקיך לך מכל אויביך מסביב, תמחה זכר עמלק מתחת השמים לא תשכח. יעצט, עמלק איז א מצוה וואס ליגט אויף א קעניג, יא דו האסט נישט קיין מצוה פשטות צו הרג'נען עמלק. ס'איז נישטא קיין שום מצוה אין דעם, איינער דא, דו געפינסט אויס דא עפעס איינער עמלק גייסט אים הרג'נען? פשטות נישטא קיין מצוה אין דעם. עמלק איז נישט קיין מצוה פאר יחידים. עמלק איז א מצוה פאר די מלכות ישראל. אז כלל ישראל אלס א אלס א אלס א ציבור האט א חיוב אויסצומעקן עמלק. דו ווייסט וואס חרדים איז א גבאי איז יעצט איז אזוי נו וועגן דעם זאגט שמואל איז יעצט איז מ'גייט נישט spoil ען די מעשה לאמיר זען ויאמר שמואל אל שאול אותי שלח השם למשחך ולמלך על עמו על ישראל די אייבערשטער מיך געשיקט דיך צו מאכן א קעניג אויף ישראל ועתה שמע לקול דברי השם הער וואס די אייבערשטער האט צו זאגן. כה אמר השם צבאות, פקדתי, איך געדענק, פקדתי מיינט נישט נאר געדענקן, פקדתי מיינט אסאך מאל איך געדענק, אה, ס'איז דאך אנגעקומען דיין map, וואס זאל מען טון משה איז א בעסער. פקדתי מיינט אזוי ווי פוקד עוון אבות על בנים, אדער ביום פקדי פקדתי, יא, פקדתי מיינט איך געדענק, אבער לרעה אסאך מאל, אז ס'מיינט איך האב געדענקט, אין הכי נמי, ס'איז נישט אייביג, אין הכי נמי, ס'מיינט, ס'מיינט נישט אייביג לרעה, אבער ס'מיינט, דאס האב איך געזאגט, ס'איז דא אפאר מאל, אזוי ווי וביום פקדי פקדתי, דארט רעדט מען אז די אייבערשטער געדענקט אויף א אופן פון, פון עונש, אדער פוקד עוון אבות על בנים, אז ער דאס ערווארט איז דא אויך פקדתי איך געדענק וואס את אשר עשה עמלק לישראל אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים וואס האט וואס האט אים אוועק געשטעלט אונטער די פיס אין די וועג אויף די וועג צוריק אין מצרים עתה לך והכית את עמלק גיי הרגע אויס עמלק והחרמתם את כל אשר לו און מאך א חרם, א חרם מיינט אז קיינער טאר נישט הנאה האבן פון גארנישט, מען דארף אלעס אפווישן, דאס איז א חרם, און א חרם איז א מורא'דיגע חמור'דיגע זאך. מועל זיין בחרם איז איז א געפערליכע, וואס הייזער? ולא תחמול עליו והמתה זאלסט הרג'נען מאיש עד אשה, מעולל ועד יונק, משור ועד שה, מגמל ועד חמור. זאל נישט איבערבלייבן קיין שריד ופליט פון עמלק, אה, ווי ביסטו געווען לעצטע וואך צייט? okay, happy to see you back. איז. איז למעשה פעלט דאך די גאנצע מעשה דא אינדערמיטן. אה, אזוי. על כל פנים איז די אייבערשטער האט געדענקט וואס עמלק האט געטון, און און גיי הרג' מעק זיי אויס אינגאנצן, זאגן חזל פארוואס דארף מען פארוואס דארף זיין א חרם, פארוואס טאר מען נישט איבערלאזן א גמל, ווייל איינער זאל נישט זאגן פאר זיין פרענד, אה ווי האסטו באקומען דער גמל, זאגט ער אה כ'האב עס באקומען פון עמלק, די תורה וויל אויסמעקן די זכר פון עמלק, ס'זאל נישט זיין קיין שום קיום פון עמלק, מ'זאל ניטאמאל געדענקן ס'איז געווען אזעלכע מענטשן. און וועגן דעם, איך זאג די תורה, דו טארסט נישט ברענגען זאכן פון עמלק, די בהמות מיט די דא, גארנישט. קינדער, ווייבער, יעדעם איינעם. פיין, איז דאס איז די ציווי וואס שאול האט באקומען. okay. וישמע שאול את העם, שאול האט צאמגערופן, צאמגערופן דעם עולם, ויפקדם בתלאים, ער האט זיי געציילט אין א פלאץ וואס הייסט תלאים, מאתים אלף רגלי, 200,000 מענטשן. ווען? דארט איז געווען פיין, אבער דא רעדט מען א נייע מלחמה, אינצווישן האט מען שוין געוואנען די מלחמה קעגן די פלישתים, די מאראל איז ארויף, די עולם איז פאר די מוסדות. וואס איז די חילוק? ניין, דעמאלטס איז געווען מקרי. מענטשן, נישט אויסגעהאלטן. כלל ישראל איז דא. נישט נישט אויסגעהאלטן, זיי זענען אוועקגעגאנגען דארט. זיי האבן abandoned. יעצט האט צוזאמגערופן דעם עולם, ער געהאט 200,000 מענטשן, including 10,000 מענטשן פון שבט יהודה. יא, לעצטע מאל האט ער געהאט 330,000, יעצט האט ער 200,000. ויבא שאול עד עיר עמלק וירב בנחל, און ער האט געפייט מיט זיי אין די valley. ארץ עמלק איז בעצם דא אונטן, דא אונטן, ס'איז אין די נגב. ס'איז דא אונטן. הא? איז על כל פנים, יא שאול גייט פון דא אראפ, און ער פייט מיט זיי, וירב בנחל, יעצט פארדעם, ויאמר שאול אל הקיני, קיני איז די משפחה פון משה רבינו פון יתרו, יתרו'ס משפחה איז איז די קיני, לכו סורו רדו מתוך עמלק, זיי געשיקט שליחים, זיי האבן געוואוינט לעבן עמלק, זיי געשיקט א שליח אזוי ווי די bombs וואס די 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 empty bombs וואס מען ווארפט אראפ, די knock knock bombs, האבן זיי אראפגעשיקט אז זיי זאלן אוועק גיין, ווייל ס'קומט דא א מלחמה און אונז אלס כלל ישראל, אונז קומען ענק הכרת הטוב פאר די חסד וואס ענק האבן געטון פאר די אידן אויף די וועג ארויס פון מצרים, ס'איז נישט קלאר וואס די חסד וואס די קיני האט געטון מיט די אידן ארויס פון מצרים, רוב מפרשים לערנען עס האט עפעס צו טון מיט יתרו, איך האב א מורא'דיגע שוועריקייט אין דעם ווייל איך זע נישט די גרויסע חסד וואס יתרו האט געטון צו כלל ישראל אויף די וועג ארויס פון מצרים, בסדר געבן א שטיקל advice פאר זיין איידעם, נו, פון דעם רעדט מען? יא אבער עד כדי כך אז, נאכאמאל, דו ווילסט נישט הרג'נען ווייל ער איז משפחה און דו ווילסט אים פראטעקטן no problem, אבער פאר די חסד האט געטון מיט כלל ישראל וועגן דעם מיין איך אז דא א אנדערע מעשה ספר שופטים וואס איז בעצם נישט אויף די וועג ארויס פון מצרים וואס דארט שטייט ביי אז ווער האט געהארגעט סיסרא? פרוי. וועלכע פרוי? ווער איז זי געווען? נישט געווען קיין אידישע פרוי. ניין? יעל. יעל, ווער איז יעל? אשת חבר הקיני. זי איז געווען די פרוי פון חבר הקיני. איז זי, איז איך מיין דאס איז פון דעם רעדט מען. ווייל יעצט פארוואס הייסט עס ב ב איי ס'איז נישט אויף די וועג ארויס פון מצרים? איז קען מען ענטפערן, קען מען זאגן אז למעשה יענע מלחמה, די לעצטע מלחמה די אידן האבן געהאט מיט די כנענים. סיסרא איז געווען די לעצטע כנעני דזשענעראל וואס כלל ישראל האט געפייט מיט. וואס האט זי מיט יתרו? איר מאנ'ס משפחה איז פון די אייניקלעך פון יתרו. ער איז א קיני. איז די קיני זענען מבני חובב חותן משה. איז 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 איך מיין דאס איז אסאך מער מסתבר. ווייל סוף כל סוף זי האט געטון א חסד מיט גאנץ כלל ישראל, זי האט געהארגעט די enemy אין א מלחמה. און וועגן דעם מיין איך אז ס'איז מער מתיישב על הלב, אבער כמובן מעג זאל וויסן אז די ראשונים לערנען אז ס'מיינט יתרו. איז וועגן דעם ויאמר שאול אל הקיני, יעצט דארפסט פארשטיין, זיי גייען דא אויסראטן א גאנצע people, נישט איבערבלייבן קיין שריד ופליט, אבער למעשה אויף די זעלבע צייט, איינער וואס איז נישט, נישטא קיין collateral damage בעצם, יא? איינער וואס איז נישט involved, א innocent מענטש, דארף מען you have to דאס. ביסטו גען. אין עמלק איז נישטא קיין innocent מענטשן, יא? אין עמלק איז נישטא קיין innocent מענטשן, יעדער יעדער קינד יעדער דאס איז guilty. אבער אינדערויסן איז די מענטשן דארף מען פראטעקטן, לכי סורי רדי מתוך עמלקי, פן אוסיפך עמו, זאלסט נישט שטארבן מיט אים, איך זאל דיך נישט הרג'נען צוזאמען מיט אים, ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל, דו האסט געטון א גרויסן חסד מיט אלע אידן, בהעלותם ממצרים. פיין, ויסר קיני מתוך עמלק, און קיני האט זיך ארויסגערוקט פון עמלק. ויך שאול את עמלק מחוילה בואכה שור אשר על פני מצרים, ביז די גאנצע געגנט דא, די גאנצע געגנט זענען געווען, די עמלקים זענען געווען א שטיקל Bedouins, איז די גאנצע געגנט דא אין די מדבר האט מען זיי אויסגעראטן, פשט איז טראכט אריין, די גייסט פון דא אראפ, פון אפילו דא, איז שאול ארויף געגאנגען ביז דא, און אויסגעמעקט גאנץ עמלק. און ויתפוס את אגג מלך עמלק חי, ער האט געכאפט דעם מלך פון עמלק לעבעדיגעהייט, ואת כל העם החרים לפי חרב, און די גאנצע פאלק האט ער אויסגעווישט. ויחמל שאול והעם על אגג, שאול מיט די פאלק האבן רחמנות געהאט אויף אגג, ועל מיטב הצאן והבקר והמשנה ועל הכרם ועל כל הטוב, ולא החרימם. זיי האבן רחמנות געהאט אויף די, זיי האבן געשוינט, איז די אמת'ע לשון, זיי האבן געשוינט אגג און די גוטע צאן און בקר און משנה מיינט די גראבע די בהמות, ועל הכרם איז אויך די גראבע, משנה מיינט די צווייטע, די צווייטע איז בעסער ווי די ערשטע, ועל הכרם איז די גראבע בהמות ועל כל הטוב לא החרימם, זיי האבן עס נישט געוואלט אפווישן, וכל המלאכה, ווארט א מינוט, וכל המלאכה נמבזה ונמס אותו החרימו, און יעדע, און די ביליגע סחורה, די ביליגע בהמות האבן זיי אפגעווישט. דאס איז די מעשה, okay? דאס איז די מעשה פון מלחמה. יעצט, די ציווי איז געווען וויש אלעס אפ. די ציווי איז געווען וויש אלעס אפ. בפועל איז אזוי. בפועל איז, ערשט לאמיר זאגן וואס וואס רוב וואס איז וואס מען וואלט געקענט מיינען לכאורה. so לכאורה, שאול האט געהאט א ציווי. אז יעדעם אפצוווישן. ער האט געלאזט די קעניג לעבן פארוואס? ויחמל שאול על אגג. האט רחמנות געהאט? לאמיר זאגן. אויף קליינע קינדער האט ער נישט רחמנות געהאט אויף אגג יא ס'מיינט נישט. מאכט נישט קיין טראפ sense. פיין. יעצט, די עולם האט רחמנות געהאט אויף די בהמות, יעצט פארשטייט זיך מענטשן האבן רחמנות געהאט אויף די בהמות. ווייל די גמל מיט די חמור מיט די, זיי האבן נישט רחמנות געהאט אויף די babies מיט די פרויען האבן נישט רחמנות געהאט. ס'מיינט ווייטער ויחמל מיינט נישט רחמנות האבן, ויחמל מיינט געשוינט. געשוינט פארוואס? דאס איז די שאלה. פארוואס האט די עולם געשוינט די גוטע בהמות? די פשוט האבן עס געוואלט פאר זיך. יא. יעצט. יעצט פארוואס איז אגג? so דא איז בעצם די חטא פון שאול המלך. שאול המלך גייט פארלירן זיין מלוכה ווייל ער האט נישט געפאלגט אין די פרשה. דא יעצט. איז די שאלה דא איז. פארוואס האט מען נישט געהארגעט אגג? פארוואס איז די עולם יעצט די classic וועג פון עס אנקוקן איז ווייל די עולם האט געוואלט האבן די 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 בהמות פאר זיך, זענען גראבע גוטע בהמות, און ממילא די עולם האט געוואלט האלטן די בהמות פאר זיך, און דאס איז א גרויסע חטא, ס'איז דא א חרם, מועל בחרם איז געפערליך חמור, איז דא א מעשה פון עכן, אנהייב ספר יהושע, נישט אריין אין דעם יעצט, אבער יעצט פארוואס אגג? איז איך מיין סיי וועגן אגג און סיי וועגן פון די conversation וואס מ'גייט יעצט זעהן צווישן שאול מיט שמואל, מ'דארף לערנען די פרשה אינגאנצן אנדערש, אבער איך וויל נאר איז לאמיר זעהן, איז די מעשה אזוי. די אמת איז קינדער ס'לוינט זיך צו זען אפילו אביסל מער אינעווענדיג, און נאכדעם וועט מען זיך אפשטעלן און צוריק גיין. פיין. איז דאס איז געווען די מעשה. ויהי דבר ה' אל שמואל לאמור, די אייבערשטער האט געזאגט פאר שמואל ניחמתי איך האב חרטה כי המלכתי את שאול, איך בארעכן זיך אז איך האב גענומען שאול אלס א קעניג, איך בין disappointed. ניחמתי איז מסתם מער א לשון פון disappointment. כי שב מאחרי, מען האט נישט געפונען, ער האט זיך אפגעקערט פון מיינע וועגן, ואת דברי לא הקים, נישט מקיים געווען וואס איך האב געזאגט. ויחר לשמואל ויזעק אל ה' כל הלילה. שמואל איז געווען זייער זייער upset. שמואל איז געווען upset נישט אויף שאול, ער איז געווען upset אויף די אייבערשטער. ויחר לשמואל, ס'האט אים פארדראסן אז די אייבערשטער האט moved on, האט אזוי חרטה פון שמואל, פון שאול. און האט געדאווענט די אייבערשטער זאל זאל חוזר זיין. יא, בעצם וואס האט ער געוואוסט ויזעק כל הלילה, וואס האט ער געוואוסט וואס האט ער געשריגן? לכאורה האט ער געבעטן אז די אייבערשטער זאל אים געבן נאך א chance. וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר, און שמואל שטייט אויף צופרי, ער גייט גיין זיך טרעפן מיט שאול, ער דארף אים דא אריינגעבן. ויגד לשמואל לאמור, און שמואל האט געהערט בא שאול הכרמלה, שאול איז געגאנגען קיין כרמל, והנה המצב לו יד, ער שטעלט זיך אוועק א monument, ער מאכט א monument דארט. ויסעו ויעבור וירד אל גלגל, און נאכדעם וואס איז געווען אין כרמל איז געגאנגען קיין גלגל. כרמל, גלגל זענען צוויי. פשט איז כרמל נישט דא. יא דא איז די כרמל די נארמאלע כרמל, לכאורה נישט די כרמל, לכאורה ערגעץ דא דא נאך א כרמל, און ס'דא ראיות אז ס'דא נאך א כרמל, און ער געגאנגען, נאכאמאל, ער דארף דאך צוריק גיין פון דא, האט ער געסטאפט ערגעץ, איך ווייס נישט פונקטליך ווי די כרמל איז, דא דא א כרמל ערגעץ אין ארץ יהודה, און פון דארט איז ער געגאנגען קיין גלגל. על כל פנים איז ער הערט א שמועה, ער הערט א, ער הערט א בשורה אז ער איז געווען אין כרמל האט ער געמאכט א monument פאר די מלחמה, און נאכדעם גייט ער פון דארט קיין גלגל, ויבא שמואל אל שאול, האבן זיי זיך געטראפן אין גלגל, ויאמר לו שאול, זאגט אים שאול, ברוך אתה לה', הקימותי את דבר ה'. שאול גייט אים קעגן מיט א די בעסטע mood וואס שאול איז געווען אין די לעצטע פינף יאר. שאול האט געהאט זיין ups and downs, ס'איז געווען די פלשתים, ס'איז געווען די מעשה פון גלגל פריער, שאול איז יעצט, ער ווייסט ער האט געטון די ריכטיגע זאך, ער האט יעצט אוועק געשטעלט א monument, שאול קומט אים אקעגן און זאגט אים הקימותי את דבר השם, איך האב געטון וואס די אייבערשטער מיך הייסט, finally I got it right for once. הקימותי איז א לשון פון. כ'האב מקיים געווען. כ'האב מקיים געווען? יא. הקימותי את דבר השם. אזוי ווי קיימתי בעצם. נישט ער פרעגט. ניין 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 ניין. הקימותי את דבר השם. ויאמר שמואל אזוי ומה קול הצאן הזה באזני. און וואס הער איך? די הפטורה איז די הפטורה פון פרשת זכור, די יעקעס ביי ומה זאגן זיי ומה. מאך נישט קיין joke. א עובדה. יא ומה קול הצאן הזה באזני. וואס איז די מה? גייסט ליינען די הפטורה יענע וואך? איז א שאלה בכלל. וקול הבקר אשר אנכי שומע, וואס איז דאס וואס איך הער? זאגט דאך הקימותי את דבר השם, נו וואס הער איך? ויאמר שאול בעמלק יביאם, דאן זאגט ער עמלק, אשר חמל העם, וואס די עולם האט געשוינט על מיטב הצאן והבקר למען זבח לה' אלהיך, ואת היותר החרמתי, דאס מ'קען נישט מער קיין קרבנות, דאס האט מען ויאמר שמואל אל שאול, הערב זיי שטיל. ויגידו לך את אשר דיבר ה' אלי הלילה. זיי שטיל, לאמיר זאגן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, ויאמר אלי דבר. ויאמר שמואל, הלא אם קטן אתה בעיניך, דו ביסט קליין אין דיינע אויגן, ראש שבטי ישראל אתה. דו ביסט דער ראש שבטי ישראל, דו ביסט דער קעניג פון אלע אידן. וימשחך ה' למלך על ישראל, דו ביסט גערעכט, דו ביסט א גרויסער עניו, ביסט א נחבא אל הכלים, דו לויפסט אוועק, והנה לא כמחריש, קטן אתה בעיניך. אבער זאלסט וויסן אז דו ביסט נישט קיין קטן, דו ביסט ראש שבטי ישראל. דער אייבערשטער האט דיך מושח געווען אלס א מלך אויף ישראל, וישחך ה' בדרך, ויאמר לך והחרמת את החטאים את עמלק ונלחמת בם עד כלותם. ולמה לא שמעת בקול השם? ותעט אל השלל, דו האסט דיך ארויפגעווארפן אויף די שלל, ותעש הרע בעיני השם. יעצט דו וואלסט expected שאול זאל זאל break down און start crying. וואס זאגט שאול? ויאמר שאול אל שמואל, אשר שמעתי בקול השם, ואלך בדרך אשר שלחני השם, ואביא את אגג מלך עמלק, ואת עמלק החרמתי. ויקחו מהשלל צאן ובקר אש החרם ולזבוח להשם אלהיך בגלגל. ויאמר שמואל, החפץ לה' בעולת וזבחים, די אייבערשטער וויל עולות וזבחים, די אייבערשטער וויל קרבנות, כשמוע בקול ה', ער וויל זאלסט אים אויסהערן. הנה שמוע, איך גיי אלץ איבערלערנען נאכאמאל, איך וויל פשוט אדורכגיין די framework פון די פרשה. הנה שמוע מזבח טוב, ס'איז בעסער צו הערן, די אייבערשטער וויל מער מ'זאל הערן, ווי ברענגען א גוטע קרבן, להקשיב, אויך אויסהערן, מחלב אילים פון די פעטנס פון אילים. בהמות. כי חטאת כתם ארי, די פסוק גיי איך אפילו יעצט נישט try ען צו טייטשן, יען מאסר את דבר השם וימסכם מלך און די אייבערשטער האט מואס געווען זאל זיין קעניג. ויאמר שאול אל שמואל חטאתי. basically די outline פון די פרשה איז, ס'איז דא א עבירה, ס'איז דא א עבירה, די אייבערשטער זאגט פאר שמואל, finished, איך נעם אוועק די מלוכה פון שאול. יעצט שאול פאלט נישט ביי אין די וויסטע חלום ער האט געטון דא עפעס wrong. אפילו נישט א גג? גארנישט. שאול פאלט נישט ביי, to the extent אז ווען שמואל קומט אים אקעגן, איז לויפט ער צו אים הקימותי את דבר השם. לעצטע מאל אין גלגל, יא? לעצטע מאל ווען ער האט געהאט א חטא ווייטער אין גלגל, מ'וועט רעדן דערפון באלד, אז ביידע, ביידע, אלע פון די דריי מעשות זענען געווען אין גלגל. איז דארט האט ער גלייך געכאפט וואס ער האט געטון, און דארט דארט אויך ויצא שאול לקראתו לברכו, יעצט אלע mistakes וואס שאול האט געמאכט זענען mistakes בעצם וואס ער כאפט נישט אז ער מאכט mistakes, אבער דארט האט ער גלייך געכאפט אז ער האט געטון א טעות, און ער זאגט ער פארענטפערט זיך גלייך, דא ער גייט און זאגט אים הקימותי את דבר השם, ער קומט אים מאכן א monument פאר די מלחמה ווייל ס'איז א מורא'דיגע זאך, ער האט למעשה אויסגעראטן עמלק, ס'איז בעצם, דו פרעגסט מיך, ס'איז די highlight פון שאול'ס מלוכה. די מלחמה. ס'איז א successful מלחמה וואס ער האט געוואנען, ער האט צוזאמגעשטעלט א גאנצע army פון 200,000 אידן, זיי האבן אויסגעראטן עמלק, יעדע בהמה, יעדע מענטש, יעדע קינד, אויסגע'שחט'ן גאנץ עמלק. ס'איז א ריזיגע, ס'איז די crowning achievement. מ'זאגט שוין הונדערטער יאר, משה רבינו זאגט אז ס'גייט קומען א צייט, והיה בנוח ה' אלקיך ולך בכל דרכיך מסביב. און שאול המלך האט עס געטון. און מיט די גאנצע דאס קומט ער קעגן שמואל, און שמואל זאגט אים איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. שמואל זאגט אים האסט געטון א געפערליכע זאך, מה קול רצון הזה באזני. שאול, ס'איז דא דא א broken telephone, ווייל שאול כאפט ניטאמאל אז עס איז א פראבלעם, שאול זאגט אים וואס הייסט וואס? דאס וואס איך ברענג א קרבנות, זאגט אים שאול ווי קומט אריין קרבנות, איז ווייטער שמואל זאגט אים נישט מוסר וועגן קרבנות, שמואל זאגט אים דער אייבערשטער האט געזאגט אז דו זאלסט אויסמעקן קרבנות, און איך האב. ס'גייט back and forth דריי מאל, ביז ער זאגט אים okay, דו ווייסט וואס? קרבנות איז פיין, גוטע קרבנות, די אייבערשטער וויל נישט קיין קרבנות. דעמאלטס כאפט ער און זאגט חטאתי. איז דא גרויס די פרשה בעצם, אסאך מפרשים זאגן, איז דא א גרויסע קשיא, די גמרא זאגט אז דוד המלך האט געטון אפאר חטאים, דוד בשתיים ולא עלתה לו, שאול באחת ועלתה לו. שאול האט געטון איין עבירה האט פארלוירן די מלוכה וועגן דעם, דוד האט געטון multiple עבירות האט נישט פארלוירן זיין מלוכה וועגן דעם. און בעצם איז א ריזיגע קשיא. ס'איז באמת א שווערע קשיא. פארוואס? וואס איז די ריכטיגקייט, וואס איז די צדק אז שאול האט געטון איין עבירה און ער האט פארלוירן די מלוכה וועגן דעם, און דוד האט געזינדיגט multiple times און ער האט נישט פארלוירן די מלוכה? מ'וועט מאריך זיין דערפון ווען מ'וועט אנקומען צו די פרשה פון דוד. אבער וואס אסאך מפרשים זאגן איז אז דוד המלך זאגט גלייך חטאתי, און שאול נעמט א גאנצע פרק ביז ער זאגט חטאתי. איך מיין ס'איז ממש נישט אמת. ס'איז ווייל שאול האט באמת נישט, שאול אין זיינע אויגן האט נישט געזינדיגט. שאול האט האט נישט פארשטאנען בכלל, ער האט נישט געהאט קיין הוה אמינא אז ער האט געטון א חטא. פארוואס זאל ער זאגן חטאתי? יעצט וואס איז זיין חשבון געווען? איך מיין אז מ'דארף פארשטיין די גאנצע די גאנצע מעשה based אויף די conversation צווישן שאול און שמואל. ווייל דא ליגט עס בעצם, דא האסטו מצד אחד שמואל וואס ווייסט וואס די נבואה איז, וואס ווייסט וואס די דבר השם איז, וואס? אז וואס? so לאמיר אנקומען, לאמיר אנקומען דארט. אבער על כל פנים, אויב דו גייסט dissect ן די conversation, וואס איז די conversation דא? יעצט ערשטנס וואס זענען די facts? די facts איז אז מען האט געלאזט אגג מיט די גוטע בהמות לעבן. יעצט, איין מינוט, אגג מיט די גוטע בהמות, ניין די בהמות איז נישט okay. אה, דו ווילסט וויסן וואס די חשבון אגג איז? איך דיר זאגן. ניין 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 ניין. עס שטייט אזוי, אין יהושע פרק י' שטייט אזוי, הער. ס'איז אינמיטן די מלחמות וואס יהושע האט איינגענומען די די כיבוש הארץ, יא? שטייט אזוי, ס'איז געווען א ריזיגע מלחמה מיט א bunch קעניגן. איז דעמאלטס האבן זיי געטון אזוי, האבן זיי אריינגעלייגט, יא א גרויסע מלחמה, ס'איז געווען פינף ריזיגע קעניגן, איז איז יהושע האט, וינוסו חמשת המלכים האלה, זיי האבן זיך באהאלטן אין א מערה, okay? מען האט געזאגט פאר יהושע אז די פינף קעניגן באהאלטן זיך אין א מערה, ויאמר שמואל, לייג ריזיגע שטיינער אויף די פתח פון די מערה, די קעניגן זאלן נישט קענען ארויסגיין. פיין. זיי האט אים trapped, זיי trapped דער קעניג אין די מערה. ואתם, קיצור, מען זאל אוועק שטעלן חברה זאלן watch ן די מערה, און די גאנצע כלל ישראל זאל ווייטער fight ן די מלחמה. פיין. מען האט געהאט דארט די חברה, געוואלדיג. נאכדעם האט געענדיגט די גאנצע מלחמה, האט מען ארויסגענומען די קעניגן, ויקרא יהושע אל כל ישראל, איש ישראל, ויאמר אל קציני המלחמה, הלכו איתו, קום, קומט צו אלע פון ענק קרבו, שימו את רגליכם על צווארי המלכים האלה, לייגטס ענקער פיס אויף די העלצער פון די קעניגן, סאו גאנץ כלל ישראל דארט, האט גענומען די גרויסע פינף קעניגן וואס זיי זענען געגאנגען מלחמה קעגן די אידן, מען האט ארויסגעברענגט די גרויסע generals, און יעדע general האט געלייגט זייער פיס אויף די העלצער פון די קעניגן. ויאמר אליהם יהושע אל תיראו ואל תחתו זאלטס נישט מורא, חזקו ואמצו כי ככה יעשה ה' לכל אויביכם אשר אתם נלחמים אותם. ויקם יהושע און יהושע האט זיי געהאקט אחרי כן וימיתם ויתלם על חמשה עצים און מען האט זיי געהאנגען. basically וואס יהושע האט געטון איז, ער האט גענומען די פינף קעניגן און ער האט געמאכט א ceremony פון דעם. ער האט געזאגט אזוי, די זענען די שונאי ישראל, די זענען די מענטשן וואס דאס, ער האט זיי פארשעמט, ער האט זיי אונטער דאס, און ער האט זיי געהארגעט, אליין בכבודו ובעצמו. שאול בעצם ווי ס'זעהט אויס פון זיין conversation וואס ער האט מיט שמואל, לכאורה האט ער דאס געוואלט טון. meaning אזוי, ער זאגט אונז זעמער געגאנגען און fight ן עמלק, איז מ'גייט ברענגען די גוטע בהמות נאכאמאל, ביליגע בהמות האבן דאך נישט וואס צו טון, ס'איז נישט קיין כבוד בכלל צו ברענגען פארן אייבערשטן, אבער גוטע בהמות, גוטע בהמות זאל מען ברענגען א קרבן פארן אייבערשטן, וואס סתם לאזן גוטע בהמות שטארבן אין עמלק? ס'קען זיין נאך מער, ס'קען זיין די אידן האבן געזען די בהמות דארט, געזען א גרויסע גראבע פעטע בהמה, געטראכט, אה, מ'קען הרג'ענען אזא זאך ממש בל תשחית. און וואס זאל איך טון? נעמען טאר מען דיך נישט, ווייל ס'איז דא א חרם, וואס קען מען טון? מען וועט ברענגען א קרבן פאר די אייבערשטער. דאס איז געווען לכאורה די חשבון, מען גייט נעמען די גוטע בהמות און ברענגען א קרבן. און און אזוי ווי מען ברענגט די גוטע בהמות אלס א קרבן איז אפשר, איז מיין איינציגסטע logical זאך וואס איך קען טון, און איך מיין און ס'איז מיך פשוט, אז שאול האט האט געוואלט ברענגען אגג קיין גלגל, וואס זוכט שאול אין גלגל? פארוואס איז ער אין גלגל יעצט? וואס זוכט ער אין גלגל? ער וואוינט נישט אין גלגל, ער וואוינט אין גבעת שאול, וואס זוכט ער אין גלגל? ער איז געגאנגען דא קיין גלגל ברענגען א קרבן, ער איז געגאנגען ברענגען אלע בהמות אלס א קרבן און ברענגען אגג אלס א קרבן, ער גייט מאכן א ceremony, יעצט האט מען אויסגעווישט עמלק, מ'וועט נעמען די קעניג, מ'וועט לייגן די פיס אויף זיין האלז, whatever you want, מ'וועט טון מיט אים, מ'וועט אים הרג'נען, לפני השם, פארוואס זאל מען אים הרג'נען ערגעץ זאל שטארבן אין א dump אזוי ווי קאדאפי דארט אין עפעס א sewer pipe און דאס, ניין זאל ער שטארבן אין די משכן, מ'וועט אים ברענגען אין front פון די משכן און מ'וועט אים הרג'נען, דאס איז לכאורה זיין חשבון. וועגן דעם ער קומט קעגן שמואל און ער זאגט הקימותי את דבר השם, איך האב עס געטון, מען גייט גיין, מען גייט מאכן. יעצט די פראבלעם איז אז חשבונות זענען גוטע חשבונות, אבער און דאס איז בעצם די נקודה פון די מעשה, אבער עס איז נישט דיין ביזנעס צו מאכן חשבונות. יעצט דאס איז אבער, יעצט ס'איז זייער אינטערעסאנט ער געגאנגען קיין גלגל, ווייל ס'איז אריינטראכטן אין די מעשה, שאול המלך האט באקומען זיין מלוכה אין גלגל, מען האט מחדש געווען, מען האט מחדש געווען די מלוכה אין גלגל, sorry, מען האט מחדש געווען די מלוכה אין גלגל, זיין ערשטע mistake האט ער געמאכט אין גלגל, אז ער האט נישט געווארט אכט טעג פאר שמואל, פאר זיבן טעג פאר שמואל, און דא האט ער פארלוירן די מלוכה נאכאמאל אין גלגל, איז סתם מצד די מעשה שבו, אבער על כל פנים. איך מיין אז דאס איז די דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מאכט די ווארט. ס'איז זיכער אז ער האט נישט ער האט נישט ער האט נישט רחמנות געהאט אויף אגג. וואס איז די ridiculous זאך צו זאגן אז שאול האט רחמנות אויף אגג? וואס מיינט עס אויף ער האט נישט קיין רחמנות אויף קליינע babies, ער האט נישט קיין רחמנות אויף גארנישט, ער האט רחמנות אויף אגג? אגג איז א רשע מרושע. מ'וועט זען שפעטער אין די פרשה ווען שמואל הרג'עט אגג, איז מ'זעט אז ער איז געווען א רוצח עצום דער אגג. איז ער האט נישט קיין רחמנות אויף אים. ער שוינט אים ווייל ער וויל אים נישט הרג'ענען דארט אין א ditch. איז דאס דאס מיין איך איז די מעשה. איז יעצט למעשה סוף כל סוף איז ער האט נישט געפאלגט און מען דארף פאלגן און דאס איז זייער זייער א וויכטיגע זאך און ס'איז דא דא צוויי problems. אין גלגל יעצט שוין צו שפעט, דו האסט נישט געטון וואס מען האט דיך געזאגט, מען האט דיך געזאגט וואס צו טון, דו האסט געמאכט דיינע אייגענע חשבונות, די פראבלעם איז, ס'איז דא דא א טיפע פראבלעם, די פראבלעם איז אזוי, מען גייט דא אוועקשטעלן די מלוכה פון כלל ישראל, די מלוכה מוז זיין, די מוז קומען צוזאמען מיט דעם אז די מלוכה גייט זיך פירן דורך די דבר השם. אויב דו גייסט זיין פרומער ווי די אייבערשטער, די אייבערשטער זאגט אז דו זאלסט יעדעם הרג'נען, און דו גייסט מאכן א חשבון, אה, איך הרג'ן, איך ברענג א קרבן, די flip side איז, meaning אזוי, דאס מיינט אז דו ביסט נישט anchored אין דבר השם. ס'מיינט אז אפילו ווען דו ווייסט וואס די אייבערשטער וויל, דו ווייסט אבער נאך בעסער וואס די אייבערשטער וויל. יא? יעצט ס'דא די מיש, דא שטייט, קוק אהער, מיש, נאך אפאר פרקים איז דא א מעשה, איך וויל איך וויל עטס זאלט זעהן דאס, איך דארף עס טרעפן, ס'איז, אה, דא, קוק אריין אין פרק כ"ב, פסוק י"ח. פסוק י"ט. די מעשה דארט איז אז דוד איז אוועק געלאפן פון שאול, און ער איז געלאפן קיין נוב עיר הכהנים, נוב איז געווען די שטאט פון כהנים, דארט איז געווען די ארון, און למעשה שאול האט צוריק געהערט אז נוב האט protected דוד, איז שאול האט געלאזט רופן אלע כהנים פון נוב, אפאר הונדערט כהנים, און. דואג האדומי איז דארט געווען. ויאמר המלך לדואג, פסוק י"ח, סוב אתה ופגע בכהנים, הרגע די כהנים, ווייל ער האט געהערט עפעס א שמועה אז זיי האבן געהאלפן דוד המלך, די כהנים האבן נישט געהאט קיין אנונג וואס ער וויל, זיי האבן אים געגעבן ברויט, סתם שטותים. ויסב דואג האדומי ויפגע בו הוא ובכהניו וימת בהם הוא שמונים וחמישה חמשה איש נושאי אפוד בד, ער האט געהרגעט 85 כהנים. ואת נוב עיר הכהנים און די גאנצע שטאט הכה לפי חרב מאיש ועד אשה מעולל ועד יונק ושור וחמור ושה לפי חרב. דערמאנט די לשון דערמאנט דיך פון עפעס? לך והחרמת את עמלק. לך והכית את עמלק והחרמת את עמלק ולא תחמול והאבדת מאיש ועד אשה מעולל ועד יונק ושור. ס'איז א direct quote. דאס מיינט אז אויב דו, און ס'איז א גאנצע שטאט פון innocent מענטשן, יא? basically אזוי, אויב דו ביסט א מלך וואס פירט זיך דורך דבר השם, איז איין זאך, אבער די, וואס געשעט איז ווען א מענטש מאכט א חשבון אמאל אז ער פארשטייט בעסער, און יעצט א פריוואטע מענטש אין זיין לעבן טאר עס אויך נישט טון, אבער אויב דו ביסט דער מלך פון כלל ישראל, און דו זאגסט אז די אייבערשטער האט מיך געזאגט אז איך זאל יעדעם הרג'נען, אבער איך וויל ברענגען א קרבן, איך איך בין א צדיק, איך בין א גרעסערע צדיק, וואס דאס גייט ברענגען איז, די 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 flip side פון אמאל טון לטוב מער ווי די אייבערשטער מיינט, די flip side איז טון לרע אויכעט. ס'איז איין זאך, ס'איז איין, ס'איז איין, ס'איז איין חטא, ס'איז איין, ס'איז איין, ס'איז איין סיבה. איינער וואס טוט די ריכטיגע זאך טוט אלעס לויט דבר השם און פינישט. ער הערט אויס, דאס וואס די אייבערשטער זאגט דאס טוט ער. די פראבלעם איז אז אויב דו מאכסט דיין אייגענע חשבונות און דו ווייסט בעסער, איז דאס גייט ברענגען דאס. יא, ביסט גערעכט. דארט ווען די אייבערשטער זאגט והחרמת דארט גייסטו עס נישט טון. אבער פאר דיין אייגענע אינטערעסע ווען ס'גייט whatever דארט וועסטו עס יא טון. פארשטייסט וואס איך זאג? יעצט, אונז אונז גיימער דארפן מארגן ממשיך זיין און מ'גייט מארגן איבערזען די גאנצע פרשה, אבער על כל פנים, ס'איז די די וואס איך מיין על כל פנים פשט אין די מעשה איז, דערווייל ווי אונז האמיר געזען אז שאול האט נישט פארשטאנען, און מ'דארף מ'דארף סטאפן? לאמיר, okay, אונז האמיר למעשה געיאגט די פסוקים, לאמיר זעהן אביסל slower, ביז נאך נאך דריי מינוט און נאכדעם עמער מארגן איבערזעהן נאכאמאל. ויאמר, ויהי דבר השם אל שמואל לאמר, נחמתי כי המלכתי את שאול, pay attention צו די ווארט נחמתי, אונז גיימיר צוריקקומען דערצו נאך דריי פיר מאל, כי המלכתי את שאול המלך כי שב מאחורי, ווייל ער האט זיך אוועקגעקערט פון מיך ואת דברי אלי הקים ויחד לשמואל ויזעק להשם כל הלילה, קען זיין דאס איז גופא וואס שמואל האט געדאווענט וועגן. ס'איז נישט אזא גרויסע עבירה, לאז אים, וואס האט ער שוין געטון? ס'איז א מצוה practically. ס'איז א מצוה. וואס איז שאול'ס גרעסטע עבירה וואס ער האט געטון איז געווען א מצוה אין זיינע אויגן. דאס איז די חילוק צווישן שאול'ס עבירה און דוד'ס עבירה. דוד'ס עבירה האט ער געזאגט חטאתי ווייל ס'איז געווען, ס'איז געווען גילוי עריות און שפיכות דמים. מ'וועט אנקומען דערצו דעמאלטס. אבער אבער למעשה, על כל פנים מיט מיט די גאנצע תורה איז דא יא חטא לא חטא. על כל פנים די חטא וואס ס'שטייט אין נביא איז געווען א חטא פון גילוי עריות. אוודאי האט ער געזאגט חטאתי. אבער אבער שאול, וישכם שמואל לקראת השעה בבוקר ויגד שמואל לעמו ובא שאול כמלך מן המצוי ליד און געמאכט א monument, ויסב ויעבור וירד הגלגל קיין גלגל ויאמר שמואל לשאול ויאמר לו שאול ברוך אתה ה' מקבל דבר ה' ויאמר שמואל מה קול הצאן באזני וקול הבקר שניכם שמים ויאמר שאול בעמלקי ווי מען האט זיך געברענגט צו עמלק אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר למען זבח לה' אלהיך ואת יוסף וואס מען דארף נישט ברענגען קיין קרבן החרמני דאס איז meaning שמואל האט שוין געטענה'ט ס'איז דא דא שוין געגאנגען אהין און צוריק. שאול זאגט הקים עושה דבר השם, okay? שמואל ענטפערט אים, ומה קול הצאן הזה באזני, די תירוץ וואלט דעם בעצם ווען ער האט א צד איז חטאתי, אבער למעשה ניין, ער זאגט, דאס איז מיין point, איך זאג עס איבער אזויפיל מאל ווייל דאס, איך גלייב נישט שאול איז א ליגנער. די אנדערע מהלך פון לערנען די פרשה, און בעצם איז דא מפרשים וואס לערנען אזוי, איז אז שאול איז נישט honest. איז אז שאול בעצם ווייסט פונקטליך וואס וואס שמואל וויל אבער ער זוכט זיך דא צו פארענטפערן. ער try ט צו step ן back, meaning בעצם די עולם האט עס גענומען ווייל מ'האט עס געוואלט פאר זיך. נאר יעצט דארף ער זיך פארענטפערן so he's backtracking זאגט ער אה! דער צאן איז פאר קרבן. יא? איך האלט נישט אז שאול איז being disingenuous. איך האלט באמת שאול האט נישט קיין אהנונג וואס מ'וויל פון אים. והא ראיה ס'גייט אהין און צוריק אהין און צוריק. כאפ די message. זאגט ער אים נאכאמאל, ויאמר שמואל אל שאול הערב, ואגידה לך אשר דיבר ה' אלי הלילה ויאמר אלי דבר, ויאמר שמואל הלא אם קטן אתה בעיניך וראש שבטי ישראל אתה. יעצט, ווייל ס'איז משמע ווי שמואל וועט עס זען, ווי שאול וועט זאגן, אז נאכאמאל, דו זאגסט דאך דא, אשר חמל העם, העם? ווער האט געפרעגט די עם? חמל העם! און ווער האט זיי געפרעגט? דו ביסט דער קעניג! קטן אתה בעיניך, און דאס איז די צווייטע מאל, די דריטע מאל, די פיפטע מאל, איך ווייס נישט וויפילטע מאל וואס שאול געבט זיך אונטער צו די עם. די שאול איז געווען כמחרש גלייך אנהייב, נאכדעם אין גלגל, די זעלבע פלאץ ווי מען שטייט יעצט, איז געווען די צייט וואס ער האט נישט געווארט פאר שאול, פארוואס האט ער נישט געווארט פאר שמואל? ווייל געזאגט די עולם איז אוועקגעלאפן, ויפץ העם, כמוני די עולם איז אוועקגעלאפן. נאכדעם ווען ער האט שוין גע'פסק'נט אז יונתן דארף שטארבן, ויעבדו העם את יונתן. דו ביסט נישט קיין leader, דו מען קען נישט אזוי פירן, קטן אתה בעיניך? ביסט טאקע קטן אתה בעיניך, אבער ראש שבטי ישראל דו ביסט די קעניג, נעם די הנהגה אין די האנט אריין, אויב דו ווייסט אז דבר השם איז אז מען טאר נישט, און וואס blame סטו די עם? איז ממה נפשך, יא איז עס די עם'ס idea וואס איך דארף קעגן שטעלן, איז עס דיין idea, איז לא שמעת לקול השם. און ביידע פון די טענות זענען אמת. ווייל ס'איז טאקע געווען די עם'ס idea, למעשה ער האט געהאלטן פון די idea, ווייל שטייט ויחמל שאול על אגג. למעשה זענען ביידע guilty, די עם איז guilty לכאורה אויף די צאן מיט די בקר מיט די משנים, און שאול איז guilty אויף אגג. שאול האט געהאלטן אז ס'וועט זיין א מורא'דיגע מעמד א גרויסע קידוש השם אז מ'גייט הרג'נען אגג לפני השם. וואס מאכסטו די חשבונות? יואלי לויף שטארק, איך מ'גייט שוין ענדיגן. ווער איז ניין ווייל ווייל צבי האט דאגה'ט אז די גייסט אוועק דארט איז איז ויאמר שמואל הלא אם קטן אתה בעיניך וראש שבטי ישראל אתה וימשחך השם למלך על ישראל וישלחך השם בדרך בדרך אגב בדרך פארוואס בדרך בצאתך ממצרים בדרך ווי ס'שטייט דא פריער שוין בדרך בדרך מ'רעדט פון עמלק קומט ארויף די ווארט בדרך ויאמר לך והחרמת את החטאים את עמלק ונחמת בו את כלות מותם ולמה לא שמעת בקול וויפיל מאל גראדע האט מען שוין געזאגט די ווארט שמעת מיט קול איינער געציילט? ציילט שפעטער ס'איז זיבן מאל. סיי שמע, סיי די שורש שמע, סיי די שורש קול שטייען ביידע זיבן מאל אין דער פרשה. ולמה לא שמעת בקול השם ותעש לשוב ותעש רבן השם, יעצט פארוואס זאג איך עס שטייט זיבן מאל, ווייל איך מיין דאס איז די מעשה דא, נישט איך מיין, לכאורה לכולי עלמא איז דאס די מעשה דא. די מעשה דא איז, אז וואס שטייט דא? ער זאגט דו האסט די אייבערשטער האט דיך געשיקט און דו האסט נישט געהערט, דו האסט דיך ארויפגעווארפן אויף די שלל, דו האסט פארציקט די שלל, יעצט ער מאכט עס אויסזען זייער שלעכט, און שאול, און שאול זאגט ניין, וואס איך האב פארציקט די שלל, ויאמר שאול, שמואל, וואס וואס פארציקט, שמעתי בקול השם, האלא, וואס איז שמעתי בקול, דו הערסט מען רעדט צו דיך? דאס זאג איך, אדער שאול איז משוגע, אדער א ליגענער, אדער ער איז innocent. און איך מיין אז ער איז innocent, meaning ער איז נישט innocent, אבער ער האט באמת געמיינט לשם שמים. ער זאגט שמעתי בקול ה' ואלך בדרך אשר שלחני, נאכאמאל בדרך, ואביא את אגג מלך עמלק ואת עמלק החרמתי, איך האב נאר געברענגט אגג. ויקח העם, ווייטער, יעצט איך האב געברענגט אגג, און די עם האט געברענגט א שלל צאן ובקר ראשית החרם לזבוח לה' אלהיך בגלגל. פארוואס האבן זיי עס געברענגט? ווייל ס'איז ראשית החרם. ס'איז א חרם, so א חרם טאר מען נישט הנאה האבן פון, איז די ראשית החרם געווען ברענגען פארן אייבערשטן. ויאמר שמואל, דארף מען זיך אפשטעלן. ממשיך זיין מארגן א מעשה.